Hello, tulaitakin ah nakpi takin ah thuthang vangvang, breaking hot news mahmah, Donald Trump a li veina thau tawh kikap lup sawm, kisuam lup sawm kik cih tawh kisai video hong bawlsuk kik nuam ing in ah. Video i pai ma deuh in ah lungdam kohna hong nei nuam ing. Zani i video bawlna tungtawn panin ah US panin ah khamsian in ah dollar pek 2, pathawn in ah dollar pek 5 cih bangin ah super thanks, mohphu lap gift hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Topa'n a zah tampi in ah hong thuhsak ta hen cih a masa in ah lungdam thu hong ko masa nuam ing. A man charged a security checkpoint armed with multiple weapons, and he was taken down by some very brave members of Secret Service, and they acted very quickly and have just released, for purposes of transparency, clarity. In tuni i thuthang gen dingin ahih leh tuhun tulaitak ciangciang leitung bup media khempeuh ah breaking hot news mahmah a, mi lungsim hong khoih kha mahmah thuthang lianpi khat hong suak in ah, tua in bang hiam cih leh Donald Trump pen a li veina tua tawh thau tawh kikap lup sawm, kisuam lup sawm hi cih tawh kisai hi in ah. In bang hangin ah thau tawh kikap lup sawm a, koi mun tengah kikap sawm hiam cih tawh kisai tawm khat en suk ni in ah. In a masa in ah tua thau tawh a kikap sawmna mun pen tua White House engphiudaw min tawh, American kumpi min tawh Washington DC state sung ci ni in ah, Washington DC khuapi sunga hotel a lian penpen tua munah pawi lianpi, party tuamtuam pan ci ziau in amau a genna ah, Democratic lamte zong tua munah pai, tua ciangin ah Republican Party lamte zong kihel cih bangin ah, cihnopna ah naingan yi lam tawh kisai party tuamtuam kimuhkhopna pawi lianpi hi in ah. In amau a lam dingin ah America lam nitak nai 8 le minute 32 kim pawla thupiang dan hi tuak in ah, nitak nai 8 le lang America lam hun pawl, White House America kumpi min tawh Washington khuapi sunga hotel lian mahmah khatah party namkim, gam makai naingan yi lam tawh kisai nasem khempeuh ta leh mi minthang mi thupi khempeuh kimuhkhopna, nitak an nekkhopna nasiatak limci takin ah bawl dingin ah a kithawi laitakin ah, a diakin ah hih munah pen Donald Trump le a zi zong a kihel hi in ah, tua ciangin ah a naseppih kua teng kihel hiam cih bel a detail a tisena bel ki-at lian kei in ah, in hih munah video clip sungah a suak in ahih leh Donald Trump le a zi sabuai mai-ah tu in ah thu kum hiathiat pau hiathiat a om laitak a, in hih bang dan thu le la teng hong piang cih ding hong suak. Tua ciangin ah koi bang dan in ah hong kikap hiam cih tawm khat en suk ni in ah. In hih Washington DC khuapi sunga hotel lian mahmah a kimkot ah ahih kei leh a kongvang cihte khawngah, a diakin ah hih Donald Trump i bodyguard te ci ding maw, ahih kei leh America te i galkap nasem, security nasem te in ah a kimkot ah a thuapthuap a security a koih zihziah hi in ah. Ahi zongin ah hih thau a kappa ci ding maw, Donald Trump a suam lum nuampa in ah security a thuapthuap a a kikoih zihziah, tua khempeuh pen thakhat thu a pen phul phei, kantan phei in ah, in amah zong a hih theih tawpa bel lampi namkim tawh hanciam a hih hotel inn sungah hong lut dan hi tuak in ah. In a tamzaw tham bel hih bang dan leitung bup level ahih kei leh gam bup adingin ah mi thupi mi minthang ahih kei leh gam khat adingin ah gamvai tawh kisai mipil milian mi thupi cihte khawng kikupkhopna a neih cianga bel nasiataka security la a, a lut ding khempeuh zong pen security te in ah sit sitset ahih kei leh kongvang ah scanna ci-in ah hoihtaka kisitna computer khawng in ah a nei den hi in ah. In tutung zong bel hoihtakin bel a nei bel a nei hi in ah, ahi zongin ah hih pa pen tua security a thuapthuap a kidal, ki-um cip hi mah leh hih pa in ah tua security te nasiataka tai kawma va phul phei in ah security te i lutsak lutsak loh tawh kisai nawn lo in ah tua a kongvang pana pen thau tawh kap phei dan hi tuak in ah. In Donald Trump pen thu kum hiathiat a, a zi tawh ahih kei, a zi le a nungah pasal khat tawh thu kum a, a pau hiathiat laitaka a kongvang gei tengah nasiataka kikapna phang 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 cih bang dana ging zaizai in ah, in tua laitaka amau zong lau mahmah in ah thakhat thu a Donald Trump pen a tutna mun pana pen security, a bodyguard te ci ding maw, galkapte in ah kaikhia pah, a mun muanhuai mahmah khat ah hoihtaka bittaka na kem pah cih ding hi in ah. In hih a kikap lian pen thau lawng nga lawng guk kim khawng bang ging hi, lawng nga lawng guk khawng in a kikap hi ci-in ah bel genkhiatna kinei in ah. In tua zawh sawt lo a hih a kap pa bel hih security a la palik galkapte in ah hoihtaka na man thei, na kem thei pah cih ding hi in ah. In tu ciangciang pen hih pa in ah a kua mi a kua sa hi a, bang deihna bang lunggulhna tawh hih Donald Trump suamlup sawm hiam, hih bang dan in ah American gambup adingin ah nasiatakin ah nitak an nek pawi ah bang hangin ah thau kapna ong nei hiam cih pen tu laitakin ah dotna question lianpi khat hi in ah. In nakpi takin ah thu a kidot laitak, a kisit laitak hi in ah, hih pa thu le la hi ta leh bang hangin kap, kua sawl, migilo gup tuamtuamte i sawl, migilo gup tuamtuamte i sum le pai tawh a cial maw cih pen a detail in ah a kitamtel nai lo suak in ah. Hih tawh kisai pen nakpi taka a lunglut huai mahmah hi in ah. Khamenei in ah tuma kum khat lai khawng a pen Donald Trump pen nasiataka warning na pia ngei in ah. Donald Trump aw, Iran gam nong do nong kap, ahih kei leh Iran gam hih bang dana nong tawn nong vau den, Israel tawh kipawlkhawm a nong sukna hangin ah nang le nang zong hoihtakin ah na kikem inla, na nuntak theihna ding, na nuntakna a bit theihna ding, a hul theihna dingin ah hoihtakin ah na kikem cing in ci-in ah, tua Iran gambup makai lui Ali Khamenei in ah nasiatakin ah Donald Trump pen warning na pia ngei suak in ah. In tua ciangin ah Donald Trump in ah zong nungkum a kipan hi ta leh tu ciang Iran gam nasiataka a do a kap a nuaina zong pen Iran gam tungah American le Iran gam kikal nasiataka kum 48 buaina a om banah, Donald Trump pen tu ciang li vei bang a kisuamlup sawmna, a kikaplup sawmnate sung panin ah, leitung buppi in ah i theih pen le i tel penpen 2024 kum sunga Florida ah Donald Trump me a zon laitaka a kikaplup sawm, a kisuamlup sawm, tua bang pen Iran te i khut ma hi ci-a bel media a tamzaw i upmawhna le ngaihsutna hi in ah. In cihnopna ah Donald Trump in ah hih bang dan in ah America kumpi hong sem hi leh tam masa a sep zongin ah Iran gam nasiatakin ah danpiakna, gawtpiakna hong nei giap ahih manin ah, a diakin ah Iran gam adingin ah Iran gam mailam ding pen hoih het lo ding, limciat lo ding ahih manin ah, Donald Trump in ah kumpi a ngah loh theihtheih nadingin ah lampi namkim tawh hanciam ding hi hang ci-a pen Donald Trump pen a tutna pan a hepkhiat sawm ci ding maw, in a nuntakna pen a lakkhiat sawm ci leng pen a kikhial lo hi in ah, in tua hang mah a Donald Trump in ah zong, tom gen leng Donald Trump pen nidang a thau tawh a kikap ma ciangciang bang hi leh tua zahpi a Donald Trump pen kideih lo lo, kideih lo lo cih hang bel zong a tawm a tam a bel kideih ci ni in ah, tua me a zon laitak a thau tawh thakhat thu hong kikap lian pan a, nidang a Donald Trump a deih lo, a zahpi, a support nuam lo mi tampi tak a teng a sim in ah zong Donald Trump pen a deihna uh hong khang, a itna uh hong khang cih bang in ah, in tua thau tawh a kikapna pan a zong aman nakpi tak a min ngah lawh, thau tawh hong kikap lian pan a bang pen aman zahtak huai mahmah le thupi ka sak mahmah in ah, in ei le hang pen lau mahmah ding in ah, i bodyguard te kawm ahih kei leh ei hong cing, i kim i pam a palik galkapte kawm ah lampi namkim tawh kibik a, bua a kitai ding hi mah leh, amah bel thakhat thu a a kikap lian ciang a kim a pam a te in ah a bit theihtheihna ding mun a leilak ah calm down, calm down ci in ah, bang ci ding a le, bik in, na tang kei in, thau tawh hong leng ding hi ci a pen a bit theihtheihna ding a pen tua bang a pen gen hi mah leh amah pen a bukna tua a security te kawm pan a pen ding to kawm in ah, nasia tak a awng baba kawm a, "Fight me, fight me, fight me," ci in ah, in a ngap peuh hong pai un, a ngap peuh in ah hong do hong kap un ci a, a khut tum bang zial in ah thum vei li vei bang awng valval kei, awng valval kei cih bang hi in ah, hih tawh kisai bang pen media khat in ah man na zaih khat sim citciat thei ci ni in ah, hih a man tawh kisai zong leitung bup ah minthang mahmah, tangthu ah mualsuang ah a om tawntung ding le a mang thei lo ding cih bang in ah, tua man zaih pa zong pen tua man pong khat bikbik hang in ah dollar a million a sim in ah ngah lawh neih lawh hi ci in ah, tua thuthang om lai in ah zong breaking news in ah na sim ngei le na ngai ngei in ah, in cihnopna Donald Trump pen 2024 kum a nasia tak a thau tawh a tuk vel lian ding a a kikap pen Pasian kepna le hih bang dan a nasep ding, a zingvai hawm ding khempeuh zong Pasian in ah phalna pia hi, na awi hi cih pen khatna nambat khat ah kitel mahmah. Leitung buppi in ah tu laitak a Donald Trump i nasepna, zingvai hawmna a tamzaw tham ci ni in ah, leitung bup ah za ah 70, 80 kim bang in ah Donald Trump i zingvai hawmna nasepna tamzaw pen mawhsak ahi zong in ah, hih bang dan a a nasep ding, a zingvai hawm ding, a target khempeuh pen Donald Trump in ah tuma kum tampi laitak, ahih kei leh me a zon laitak pan a a mai ngaihsutna, a vision, a target pi pen hi in ah, a tamzaw in ah bel tun a septe pen khat khit khat a i theih tohtoh ciang a lamdang a kisa bek hi in ah, ahi zong a bangzah tak a hoih i sa i sa kei zong a, aman pen tuma kum tampi laitak a a sunmang le a target hi in ah, a nihna ah Pasian in ah zong, a khatna pen aman Lai Siangtho thupi sak, Lai Siangtho khawng zong sim tangtang, America in ah Lai Siangtho nambat khat ah kikoih ding, sang khempeuh ah zong Lai Siangtho kisim kik ding hi cih khawng zong pen aman khauh tak a innkangpi pan a genkhiatna nei ziahziah cih bang in ah, hih tawh kisaite pawl bang pen a diak a Democratic lamte i zakdah mahmah le a lelh mahmah thu le la pawlkhat hi in ah, tua ciang a abortion ci ni in ah, nungak tangval kuakua hi ta le oltak baihtak a nau hepkhiatna, nau bawlkhiatna cih limlim pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi cih tak kipan, upadi cihte khawng zong khauh tak a len, khauh tak a gak cih khawng, hih bang nengneng pen khangno tampi tak i lungsim lungtang ong khoih kha mahmah ci leng a kikhial lo hi in ah, Lai Siangtho sim ding, Khristian gamthat mahmah khat a ding kik ding cih khawng, abortion, nau hepkhiatna, nau bawlkhiatna tua khempeuh, budget fund cih khempeuh zong phiat mang ding cih tak kipan hong hih giap cih bang dan hi in ah, in tua kipan zong Donald Trump in nasepna tampi tak ci mai ni, nak tam mahmah in ah, mipi deih lohna, In a tamzaw i deih lohna tawh a kituak lo. Mipi deih lohna cih sangin ah, mi pawlkhat i deih lohna ci leng pen a tomkim in a kitel ding suak in ah, mipi deih lohna i cih ciangin ah, amah a deih le a support zong mi, tu laitakin ah America gam sungah a tawm mahmah laitak dinmun ci-in ah, tua nangawn zong pen America gambup mipi i za ah 50, 60% mah in ah Donald Trump pen na support lai veve cih ding in ah, me a ngah lai ciangciang, kumpi a sepcil ciangciang bang hi leh za ah 80 le cih kim percent bangin ah Donald Trump pen me a ngah le mipi itna ngaihna a ngah hi ci-in ah, America te in ah a diakin ah media lian pawlkhat in a genkhiatna nei in ah, in Donald Trump pen tu ciang hi leh, li vei a kisuam lup sawmna hi in ah, a masa penpen Florida ah me a zon laitaka kisuam lup sawm, kivau lup sawm, a nihna ah, a tenna Florida zingkhan innpi, tua kimah zong khatvei kisuam lup sawm ci-in ah media pawlkhat in a gen. Tu ciangin ah amah pen gauh sat pen a uk mahmah in ah, kimawl lam pen a na uk khia mahmah in ah, leitung gam tuamtuam pana milian mi thupi cihte khawng a pai ciang ahih kei leh a pahtak mahmah, a diaka EU gam tuamtuam pana innkangpi a zin cihte khawng a pai cianga pen Donald Trump in ah gauh khawng na satpih in ah na kimawlpih cih bang hi in ah, tua munah zong pen amah khatvei na ki-ambush sawm ngei cih bang, tu ciangin ah tua tawh hi leh li vei bang hi in ah, in hih tawh kisai bel Donald Trump nakpi taka hei in ah, Donald Trump in ah den in ah thugenna zong nasia takin ah na nei in ah, in hih bang dana nasepna hoih het lo hi, kua party, kua party cih limlim pen thau tawh kitawnna, kivauna cih pen hoih het lo hi ci-in a genkhiatna nei in ah, in tu ciangin ah hih bang dana security sep theihna ding, tutung hih bang dan thau tawh kikapna hong pianna pen a diakin ah security nasem lamte i thanemna hi cih zong Donald Trump in a genkhiatna nei in ah, security te hoihtak gina henla hoihtakin ah a khauh theitheina security na lai in ah na zang leu cin hih bang dan thau tawh kikapna pen a piang ding hi lo hi ci-in a genkhiatna kinei in ah, tua hih migilo pa in ah thau tawh a kapna hangin ah palik khat bel thau tangin kha ci-in ah, a thau tangin a khak hangin ah, a thau tang dalna amau palik galkapte bel theihtek sa mah banga thau tang dalna a nung a mai cihte, a lu cihte a bulh zihziah, a thuah zihziah hi in ah, a awm thau tang dalna cika engzi ci-in ah, tua pen na sukha, na thihkha in ah, ahi zongin ah bangmah ci lo hi, zato ah cidam takin ah om hi cih zong bel Donald Trump in a genkhiatna nei in ah, in mailamah hih bang dan pawi lianpi cihte khawng, mun thupi, hun thupi i neih i zat ciangin ah security a khauh theitheina lakhuai mahmah hi ci-in ah Donald Trump in a genkhiatna nei. Tu ciangin ah Donald Trump in ah kumpi hong sep cil lian panin ah innkangpi gei ci-in ah White House huang sungah inn lian mahmah khat kilam bei in ah, tua inn min in ahih leh ballroom kici in ah, tua pen tom gen ziau hi leng, amau bel a vision le a target, a sunmang, a sepnop, a bawlnop tua inn sungah nak tam mahmah in cin. Tua inn sungah pen a diakin ah America kumpi tawh kisai nasepna ci ziau ni in ah, nasia takin ah thauvui thautang in ah a kap theih lohna ding, a dal theih lohna ding, a sukkhak theih lohna ding cih bangin ah, a diakin ah mante bang pen thauvui thautang in a kap let zawh ngiat lohna dingin ah nasia takin ah a thuapthuap in ah a khauh theithei in ah kibulh hi cih khawng zong Donald Trump in ah den mah in ah genkhiatna nei in ah, in ahi zongin ah tutung hih bang dana thu a pianna pen ai thei ding thu le la hi ci leng a kikhial lo hi. Bang hang hiam cih leh, innkangpi sung hi leh bel security bel longchong penpen, safety penpen suak ve maw. Ahi zongin ah a pualam hi mawk ahih cianga innkangpi sung bel hi lo ahi maw, tua a kikapna pen innkang, White House min tawh, ahih kei leh American kumpi min tawh a kibawl gamvai nasem khempeuh party namkim pen Washington khuapi sunga hotel lian mahmah khatah kimuhkhopna, nitak an nekkhopna a neih laitak nitak nai 8 le langa hih bang dan kido kikapna hong piang ci leng a kitel pen ding suak in America kumpi pen tun America gam a kisat zawh kum 250 tukum July kha ni 4 ni-ah hong cing ding suak in ah tua muna America kumpi pen 47na hi ci ngel veng aw. Donald Trump tawh hi leh a 47na a kilaih to ciat ciat, a kilaih to ciat ciat hi na. Tua America kumpi 47te sung panin ah honpi khat pen hih bang dana thau tawh na kisuam lup sawm, na kikap lup sawm bek tham lo a, a kitel mahmah le a kician mahmah in ah nih maw thum maw khat pen thau tawh a na kikap lum tangial hi na. In a tam zaw tham bel thau tawh a kikap kiaukiau samang Donald Trump cihte pawl tua ciang Donald Trump dan mah a, a lungsim a khauh mahmah, a pau gamgam, a pau zaizai, America kumpi teng lakah a lungsim a ngaihsutna a khauh pai pen le a manlang pen pawl ah a kigen Ronald Reagan zong pen thau tang in ah na kap ngei leh na sukha ngei dan hi in ahi zongin ah a lungtang thih kha lo kiau dan hi in ah Ronald Reagan bang pen kam sia kam pha ci ni in ah in a lungtang pen na thih kha lo. Pasian kepna lamdang ci leng a kikhial lo hi mai. In Ronald Reagan bang pen thau tawh kisuam lum in ahi zongin ah si lo, tun Donald Trump hi in ah a bengbul nawl citciat in ah a bil bang pen si a luang hi in ah man sung le video sungah i muhna danin a gen hi leng Pasian kep mahmahna, Pasian kepna vilvel ci leng a kikhial lo hi. Na khempeuh mihingte in ah Lai Siangtho sungah mihingte in ah bangbang na gel a bangbang na sem uh zongin ah a piangsak ding le a tangtungsak ding pen kei bek ka hi hi ci-in ah Lai Siangtho sungah a na kigelh mah bangin ah in leitung kumpi khat ahih kei leh leitung bup a makai ding khat, leitung bup ah power a lian penpen, gam lian gam that khat a control ding, tua a zingvai a hawm ding khat pen khatna Pasian i deihtelna, Pasian i zingvai hawmna, Pasian phalna pen nakpi takin a kisam mahmah. Pasian in a phal kei leh tua kumpi a sep sawm, zingvai a hawm sawm kumpinu kumpipa pen Pasian in a oltak baihtaka lampi namkim tawh a hemkhia ziau ding suak in ah ahi zongin ah hih bang dan Donald Trump bang pen tun li vei a kido sawm a kikap sawmna sungah kamsia kampha ci ni in ah suahtakna lianpi hong ngah thei suak in ah nakpi takin ah a lungdam huai mahmah cih ding hong suak in nidanga a kikap ngei America kumpi khempeuh lak panin a minthang pen ah a kiciamteh Abraham Lincoln bang zong kisuam lum, kikap lum hi tangial. Tua ciangin ah John F Kennedy cih khong zong pen thau tawh inn dawn mah pana pen a na kisuam in ah tua laitak pen John F Kennedy bang pen a lunglut huai mahmah khat ah a zi tawh zengkhan mawtaw tulai bang dan in ah i mit kha a bawl hi leng piaika mawtaw kidemna khawngah a kizang zel piaika namte tungah a nih tuak a dik tuang hithiat in ah a mai pen ki-um ngiat lo, a tung pen man limlim a kithuah ngiat lo hi in ah tua bang dana mipite lakah a pai hialhial laitaka inn dawn pana John F Kennedy pen kikap lum in ah in a zi angah thakhat a puk suk nek ci ziau ni in ah in tom gen hi leng thau tawh a kikap lian a laitah hun lian a zi angah si ci leng pen a tom thei pen in ah a kitel ding suak in ah in hih tawh kisai zong a diakin ah hih Abraham Lincoln cihte pawl, John F Kennedy cihte pawl America kumpi tampi tak a 40 a 50te sung panin ah mi tampi tak i lungsim lungtang a khoih kha mahmah. Tua ciangin a nuntak hun sungin ah zong na lianpi tampi tak a semkhia deuh, America gam mipite i itna ngaihna a ngah pha deuhdeuh kumpite ahi ci-in a genkhiatna kinei in ah zong hihte pen tuni dongah a min a mual mang thei mahmah lo, amau a sih uh hangah a nasepnate uh pen hoih thei lo mahmah in a tangthu pen mang ngei lo, a tangthu a hoih tampi tak cian hi tangial in a diak a Abraham Lincoln bang pen America gam sungah mivom le mikang kideidanna khempeuh a phiatkhia pa cih khawng, tu ciangin ah American gam sung tualgal pianna cih khawng zong hih Abraham Lincoln in a kumpi hong ngah sawm pana hong kipan in ah mivomte pen sal ahihna pana a khawlsak sawm cianga pen hih Abraham Lincoln in nasiataka America gam sung khawngah tualgal mi a tenga America te in ah leitung gam tuamtuamah gal a do kawikawi, a sim kawikawi te sam hanga hih America gam sunga tualgal amau le amau kido kithahna kankana misi miliam gam sung buaina pen tuni ciang om nai lo in leilu lamte le leitu lamte pen phal nih kisuah sawm hi ta e. In Abraham Lincoln in ah kumpi a ngah sawm lian cianga a tamzaw pen Abraham Lincoln in ah mivomte pen sal hihna pana pen phiat sawm ngiat ahih cianga tua pen a diaka leilu le leitu lamte pen a deihna uh kibang ngiat lo gam nih a phel nih kisat suah sawm tua teng le lampi namkim tawh hih Abraham Lincoln in ah hih khempeuh pen lampi namkim tawh hanciam in ah gak kik suak ve. Gam khata a kigawm kik theihna ding tu cianga mivom khempeuh sal pana phiat hi tangial. In tuni ciang pen Abraham Lincoln i nasepna a thupi mahmah. Hih pen bel a tomkim thei pen a i gen theih pak bek hi in ah in nakpi taka Abraham Lincoln pen America kumpi khempeuh lak pana a minthang penpen le a min nei penpen hi ci leng pen a tomkim thei pen in ah gen thei hang in tu ciangin ah John F Kennedy bang zong nakpi taka a lunglut huai mahmah suak amau pen a pu a pa khang uh a kipan amau innkuan sung u le nau amau bawng sung cih khawng zong milian mithupi mipil nam migui, milian mithupi mipil gui nam vive hi in ah in America gambup a dinga mi etteh tak a mel a tha zong a kicing mi tampi tak i etteh amau khang a dinga mi tung a leng mi tampi tak i lungsim a khoih kha mahmah John F Kennedy te cih khawng in ah John F Kennedy hun sung banga America te hanciamna tawh khapi tung khawng zong a masa penpen leitung bup ah khapi tung a tung cih khawng in ah John F Kennedy hanciamna tawh cih khawng in ah in hih gel bang pen nakpi taka tuni dong a min a mang thei mahmah lo a nasepnate hoih thei lo mahmah ahih cianga cih bang hi in ah in tuni Donald Trump thau tawh a kisuam lup sawmna a kikap lup sawmna tawh kisai nakpi taka a lunglut huai mahmah breaking hot news tuni hih zah tawh a khawlbawl hi ni in ah in hih thupiang lapiang hangin ah bangteng kua khut ma hi a kua cial hiam cih tawh kisai a theih huai thu le la tuamtuamte pen damdam a hong kithei toto ding suak in ah in a hun zui in ah thudang news tuamtuamte genna nei to kik zel ni in ah tuni news genna tawh kisai in ah hih zah tawh khawlbawl ni. Tuni ciang hong view sak, like, comment, share hong piaksak tangtang, subscriber hong meksak tangtangte tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Subscriber a mek nai lote in ah zong na meksak un la tha na piaksak un cih hong thum le hong ngen beh nuam ing. Video a tawp dong nuaisak lungdam.